Moolu minnu be a taa kaŋ, i ka taa niŋ governor niŋ sirifoo ye wo market committee miŋ londi. N lafita i ye a loŋ ko wo market committee moo-wo-moo ye i la kodoo dundi wo to, i ye feŋ-wo-feŋ ke wo to, i be i la kodoo le time-o le waste kaŋ. Niŋ Ala ye ntolu deemaa, ye ntolu elect, naata, n be a bee le cancel. Because a niŋ luwaa maŋ taa, anduŋ niŋ a jarita ŋa taa kiitiyo la, n be i bee samba la kiitiyo la le. Luwaa ye a fo n ye ko wolu ye a soto ɲaameŋ, a maŋ soto kuu. Governor niŋ Adama Barrow niŋ sirifoo le be wo bandiyaa niŋ tampaleyaa le ke la, anduŋ wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Anduŋ niŋ ntolu naata n be a bee le buruka la. Wolu miŋ ye a soto i bulu, n be i bee la bitikoo muruŋ na, n be a buusi la i bulu. Minnu be nuŋ jee, komi ŋa a fo ɲaameŋ, n be priority dii la i la i ye muruŋ naŋ jee, niŋ i maŋ a joo noo, doo si naa. But 21,000 deposit nte wo landi la moo ye jee. Wo is unacceptable. Anduŋ ɲinnu be miŋ ke kaŋ, a niŋ luwaa maŋ taa, because market committee, council le ɲanta ka wo dadaa, wolu le ka wo londi. Council le ka a establish. A maŋ ke governor la haaji te ɲiŋ dulaa. Governor maŋ sembe soto council market business o. Council revenue niŋ council kuwo, governor la business te wo to, wo mu council la dookuwo le ti. Aniŋ chairman o niŋ council, wolu le marata wo la. Luwaa ye wo le fo, Local Government Act ye wo le fo, constitution ye wo le fo, governor ye a daa bondi jee, a la business nteŋ, anduŋ a ye market committee miŋ dadaa, tampaleyaa be moolu la 21,000 taa kaŋ i bulu, niŋ moo-wo-moo ye i la kodoo dundi jee, i be bono la a la le, ali taa governor, ali ye a buusi a la, ali ye election o batu, niŋ a bota a la, new market committee miŋ be loo la, wo le naa ye ɲiŋ dulaa dii ali la. A ɲanta ke la wo le ɲaama.